Madina, wi'aani winndoowo. Qaala, kanko Abu Muusa al-Ash'ari, o wi'i wo, qultu, wi'umi, ya amiral mu'minina, ko an yo amiral mu'minin Umar, lii kitaabatuhu, min ko woodanimmi ko winndi, ko o winndi kon, wa lahu, no woodani mo diina makko kan, wa lahu diinuhu. Ngasi na diina makko kan min ƴettude. Kanko min, lii no woodanimmi kitaabatuhu, binndin makko on, ko o winndi kon, binndi ɗi o winndi ɗin, wa lahu, no woodani mo kanko winndoowo on, diinuhu, diina makko kan. Qaala, Sayyidina Umaru maaki, radiyallahu anhu wa arda, o inni, laa ukrimuhum idaa ahaanahumullah. Parce que si a ƴetti goɗɗo secrétaire, aɗa teddini, o inni won min, min Umaru. Min Umaru, laa ukrimuhum, mi teddintaa heeferaaɓe ɓen, mi teddintaa Yahuudu e Nasaara, idaa ahaanahumullahu, si Allah hoynii ɓe. Walaa u'izzuhum, yaani wonde nette, bi maana anndi Aarabu nanda izzu e ikraam haray naari no serti ton seeɗa, enen fof non ko teddu. Mi teddintaa ɓe ka kene, mi teddintaa ɓe ka ɓernde am, mi teddintaa ɓe honno innetee, anndi ikraamu on ɗoo ko teddungal feeñungal. Hono si koɗo ari ikraamu, ayata ɓe inna anta tu'izzu dayfa, ko tukrimu dayfa, hono ñammingol mo, wernugol mo ka laba, ɓanndagol mo si o fokkiti, okkorgol mo hono innetee, yaani e nder balɗe tati on ko o ñaama e ko o yara, wallina mo ka laba, ɗum ɗoo ko ikraam, parce que ko zahir. Amma izzu on ko teddingol mo ka nder wonkii maa. Anndi neɗɗo julɗo ɗoo, hay si tawii aybataa ko ɗoo, hilan teddin maa ka nder wonkii an, lan fiɓi ko a neɗɗo mokobaajo. O inni wo bi maana awa, wi'en ɗaa, laa ukrimuhum, mi teddintaa ɓe ka kene, idaa ahaanahumullahu, si Allaahu on, on no innetee, hoynii ɓe ka kene, maa ɗum ka hissi. Walaa u'izzuhum, mi teddintaa ɓe ma'nawiyan, ka ɓernde an ga, idaa adallahumullah, si Allah on hoynii ɓe. Walaa udnihim, mi ɓannataa ɓe, wa qad aqsahumullah, Allah woɗɗinii ɓe. O wi'i non hewtitande, anndinaande ɗaa, yiiɗaa fonctionnaire jon e Sayyidina, e Cheikh Abubakar Jaabir Jazairi, tawi ittijaa maɓɓe on wonaali gootum. Ɗoo kadi Abu Muusa al-Ash'ari, ko sahaabaajo wawnooɗo janngude Alqur'aan, yaani honno innetee mo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam yiɗuno. Ko wano non Umar radiyallahu anhu, kono nde ndaarno tun, tawi Umar no ɓuri mo, hecci mo honno innetee, no attii mo, hino, tawi no faami boneeji ɓee ɗoo annasaaraaɓe. Ɗum ɗoo non ko secrétaire de kadi, oo ɗoo o ƴettu mo, o addi mo, yo o winndan mo. Yaani enen sa yahii an tigi a tawoyii ɓe ton, a wontii ka jiifa maɓɓe taw. A wontii ka jiifa maɓɓe. On nanii oo ɗoo hadiise, wonde mi teddintaa ɓe ka kene, Alla hoynii ɓe, mi teddintaa ɓe ka gunndo ka nder ɓernde an, Alla jaasinii ɓe, o joltinii ɓe, mi ɓannataa ɓe, Alla woɗɗinii ɓe. وروى الإمام أحمد أيضا في مسنده ومسلم في صحيحه أن النبي, wonde Annabiijo on sallallahu alaihi wa sallam, خرج, ɓe yaltuno, إلى بدر, tawi ɓe fokkiti jeeru Badiri, فتبعه رجل من المشركين. Jokkiti ɓe ɗon gorko immorde e sirkooɓe ɓen, فلحقه, o hewtoyi Nelaaɗo on, عند الحرة, e nokkuure, masala wi'en jooni ɓe yalti Konaakiri, ɓe yahi haa ɓe hewtoyi, wano, awa Laabota, maa ɓe hewtoyi, wano wi'en honno innetee, Mambiya. On tuma honno innetee, maa ɗum Debelen, maa Kimbiya, taa non ko Labe fokkitaa. On tuma, al-mushrikiiɓe hewtiiɓe ɗon, wondema e nokkuure ɗon, o yalti, o jokkiti Nelaaɗo on, o hewtoyi ɓe. فقال Nelaaɗo, o wi'i, فقال, o wi'ani Nelaaɗo, إني, no min, أردت أن أتبعك يا رسول الله. Nelaaɗo, miɗo faala ma jokkude, وأصيب معك, min kadi kala ko mi, yaani mi barmine ma mi ware wondude e ma. قال, Nelaaɗo maaki, ene, تؤمن بالله ورسوله, ene, hiɗa gomɗini Alla e Nelaaɗo? Anndi oya na naafiqiijo, Nelaaɗo kadi na, ina wallinoroowo mushriki. Anndi oɗa si ko naafiqiijo, o wiyayno na'am. Kono nde wonno oɗo na naafiqiijo, polo palaare nden fof ko enen wondi e mum, قال, o wi'i, لا, o woye, min na, mi gomɗina Alla, mi gomɗina, mi yiɗu tun wallindirde e maaɗa. قال, Nelaaɗo maaki, ارجع فلن أستعين بمشرك. Yilto, mi wallindirtaa e mushriki. Mi ɗaɓɓirtaa mushriki, min e sirkoowo men wallindirtaa. Aɗa waɗi ɓe wonɓe e wiide en ɗo, haray tigi tigi on, ɓaa yimɓe men fof ko haray, a tigi tigi on ndaaren no fottiren taho. O neɗɗo sirkoowo e neɗɗo tawhiidu duwaaka fottude. Neɗɗo bidi'a e neɗɗo yaani hono nette e sunna duwaaka fottude. Ɗan non mo kala kan oya liiliri payane mun ɗe, maa ka oya liiliri weeruuji mun ɗi, e aseetiiji mun ɗe. Oya ko ɓen lamporta. Jooni non haray tigi tigi on, ɗoo kadi neɗɗo sirkoowo e neɗɗo Tawhiid, maa neɗɗo aqiida, ɓee ɗiɗo fottata. Nelaaɗo lanndi mo, ene, "Tu'minu billahi wa rasulihi, hiɗa gomɗini Alla e Nelaaɗo?" Qaala, wi'i, "La." Nelaaɗo maaki, "Irji, yilto, yilto, yilto ɓaawo an. Falan asta'ina bi mushrik, min mi wallinortaa shirkoowo. Mi wallinortaa shirkoowo." Ɓe addi kadi sighatu, yaani an-nakira. Shirkoowo, wo shirkoowo. Fi siyaqil kalam, fi siyaqi sard, yaani yadullu ala al-umum. Si ɓe wi'ino mo, "Falan asta'ina bil mushriki," wona ko anndaaɗo, kono ko bi mushrikin, mushriki wo mushriki. Wa min hadhihi nususi, ko immorde e ɗi nassuuji ɗo, min alkitabi wa sunna, yatabayyanu lana, ɓanganta en enen julɓe ɓen, tahrimu, harmugol, tawliyatu, yaani weldidugol alkuffaari, heeferaaɓe ɓen, a'malu almuslimina, e ko tawliyatu kan heftingol, afan yaafe, ko ɗo ɓanganta en tahrimu, yaani harmugol tawliyatul kuffaari, heftingol heeferaaɓe ɓen, waɗugol heeferaaɓe ɓen, yaani a'mal almuslimina, e golleeji julɓe ɓen, allati, ɗin golleeji, yatamakkanuuna biwasitatiha, hiɓe hara kamɓe heeferaaɓe ɓen no newanooɓe sabu ɗin golleeji, minal ittilaa'i, e dow ƴellitagol ngol, ala ahwalil muslimina, e dow awa on naynetee alhaaliiji julɓe ɓen, wa asrarihim, e gunndooji maɓɓe ɗin, wa yakiiduuna lahum bi ilhaaqi darari bihim, haa ɓe fewjana ɓe ƴeeŋingol lorra ga e maɓɓe. Wa min haada waqa'a fi haada zaman, ɓe inni wo ko immorde ɗoo non, wa yani e oo ɗoo zaman, min istiqdamil kuffaari, immorde addoygol heeferaaɓe. Anndi kamɓe kadi ɓe mari on muskila. Wa mustaqdimina, waɗa ɗo fanon ila biladil muslimina. Min istiqdamil kuffaari, addoygol heeferaaɓe ɓen ila biladil muslimina, e leyɗe julɓe ɓen, nani biladil haramayni sharifayni, hara ko Makka e Madina, wa ja'alan, waɗa ɓe ummalan, gollooɓe e birooji maa e labtaaneeji, wa saa'iqiina, e doginooɓe otooje, wa mustakhdimiina, kañum e gollooɓe ka nder cuuɗi, wa murabbiina fil buyuuti, e ne'ooɓe fayɓe, wa khalatihim, e jillindirgol ɓee ɗoo heeferaaɓe, ma'al awaa'ili, wondude e ɓeynguureeji ɗi, aw khalatihim, maa jillindiraaɓe, ma'al muslimiina, wondude e julɓe kawtalɓe ɓen, maa hoɗidaaɓe fii bilaadin, o inni ɗum ɗoo no harmi. Ɗum ɗoo no harmi. Ay, oy non Shaykh Fawzani, o taaraaki ɗo ay kamɓe sa, mi sikki ɗo Haramayni Sharifayni na Konaakiri ka. Oy non neɗɗo daa'i e neɗɗo ganndo, neɗɗo wowloowo goonga, parewi wo no waawi wa lotiisoowo quartier on. Kala ka taraw on tawi feeway, hay si ko e suudu goɗɗo, haray ko e suudu ndun liɓe, hay si ko e manngoy goɗɗo ko yo ki liɓe, hay si ko e magasin goɗɗo ko yo liɓe, taraw on feewa. Ko ɗum woni neɗɗo wowloowo diina no waawi wa lotiisoowo quartier on. O ndaarataa ko suudu woni ɗoo, ko taraw on o ndaarata. Taa kadi a ndaarataa yewteteeɓe ɓen, ko goonga winndiiɗo ka binndi on haalata. O wi'i ɗoo, o wi'i ɗoo ko hinaa Gineyenjo o wolani ɗoo, naa Nigeriyenjo, ɓee ɗoo ko Saudiyenɓe ɓen tigi, min istiqdamil kuffaari ila biladil muslimin. O tentini kadi, o waɗi bayna shartayn, o wi'i biladil haramayni sharifayni, wa ja'alahum ummalan wa sa'ihina mustakhdimina wa murabbina min, enen en ƴettataa porto gollooɓe, en ƴettataa porto ne'ooɓe, kono ammaa ɗaa gon ko ɓe wi'i kon, haray ɓe adday ton heeferaaɓe, ɓen ɗon wona e doginooɓe otooje, wona gollooɓe e birooji, wona gollooɓe e magasinji, wona gollooɓe e cuuɗi, wona ka, yaani, on ne tee mahooɓe cuuɗi, ɓee ɗaa kadi wona gollooɓe ka nder cuuɗi wuppa paasa, wona ɓee ɗaa wona dankotooɓe ɓiɓɓe, jillindira ɓe e ɓeynguureeji mun ɗin, jillindira ɓe e julɓe ɓen, waɗi si keefeero addaama ɗoo gooto beto yonay ko tuunina, yaani, julɓe heddiiɓe ɓen, ɓaa o jillii e maɓɓe. E ƴetten toɓɓere wootere, daroɗen, inchallah, waɗen fii lannde ɗen, o 15 minutes maa ɗum, awa, e 20 minutes, ɓaaka ka 35, inchallah, juste daroytoɗen hannde. Sadisan, jeegom, wa min mazahiri muwalatil kuffaari, ɗoo kadi ko muskila. Wono jeyaa feeñandeeji kadi hollugol ɗa weldude heeferaaɓe ɓen, at-ta'rikh bi tarikhihim, tawa ko wowlirta lebbi ɗin, ko janvier, février, mars, maa ɗum january, février. Muskila. Hannde hay en yaaɗa ka lekkolji, hay an, sa winndanii lan ɗoo leetere, ko watta honno ne tee ɗoo jooni hannde ko mars, yaani l'an 2010, porto parta, 2011, kere kara. Yaani, a yi'ataa mukk himo wanndi e lewru porto, lewru Aarabu ndun, lewru wi'eteendu ndun, abadan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda, himo añunoo at-ta'arrukh bi ta'rikhil kuffar. Himo añunoo ɗum. Kanko Umar radiyallahu anhu wa arda. O inni wo waɗugol taariika maɓɓe on, taa ko lebbi maɓɓe ɗin kontirta, ko lebbi maɓɓe ɗin yoɓirta golloo maa, ko lebbi maɓɓe ɗin, hay zakka jooni, a nana woɓɓe nana, ko fin de année on. A fin de année ko lannoode donki. Fin de année on, on nete, haray ko e décembre si maayi, min calcula, mi itta zakka. Mareteeɗi wallitore nattugol fureeji, mareteeɗi wallitore dennabooji, bidi'a ka fotooji tiireteeji, worɓe e rewɓe jilla, denna, man peeraaji, yaani, wersugol. Wano karamokooɓe ɓen inni won, no nenete, no jeyaa on nenete e wiingo, on nenete yaagol wersa e mayde. A waawi wallitaade heɓuɗo faatunde, kono ko mo kala min ƴettu ko heɓi kon naɓa, o jonna mo fii ka ittangol mo sunna. Na weƴƴitugol taabal wersa winnda. Hiɗen mari problèmeji. Moƴƴa non. Khususan tentini no at-tarikhu alladhi yu'abbaru an tuqusihim wa a'yadin, tawa hara oo ɗoo taarikh ko tindinta ko fii awa honno célébrationji maɓɓe ɗin, wa a'yadin e iidiiji maɓɓe ɗin, kat tarikhil miladi, wiyanagol wiigol ɗoo wano wona wiireede ɗoo 1990, maa ɗum on nani 2000, maa ɗum ɗum e ɗum. Tarikhul miladi, jibineede Annabi Iisaa. Walladi huwa ibara, tawata ko ɗum ɗon ko tasakkuye maa ko konngol, maa ko firo, an dikira mawlidi almasihi alayhi salam, wara ko annditugol fii jibineede Annabi Iisaa, walladi ibtada'uhu, tawi ko on ɗon non, oo ɗoo iidiire maɓɓe ɗoo nde ɓe maa oo taariika mo ɓe fuɗɗani ɗum min anfusihim, immorde e wonkiiji maɓɓe, wa laysa, laataaki oo ɗoo iidi Annabi Iisaa maa oo taariika ɗoo, min diinil masihi alayhi salam, ko diina Annabi Iisaa alayhi salam. Fasti'maalu haada, gollitirgol ɗum ɗoo, gollitirgol haada taarikh, oo ɗoo taariikha fiihi, haray gollitirgol ma oo taariikha, masalan, hannde a yahay ka lekkolji meeɗen, tawa ko oya winndi ɗon, ko yettoto ma ɗoo, haray on nenete, ko on nenete ko 22 mars, on nenete l'an 2000, on nenete, waɗa 22 haa o gayna, waɗa sarta, o waɗa ɗon on nenete imma salaasa, maanaa lewru tammuru ndun, maa ɗum o waɗa honno innetee mars, o winnda innde mayru on, o winnda ɗaa honno innetee 2011, o winnda ɗum ɗon, au lieu yo o winndu, bi maana honno innetee ko Rabiu Thani, yaani honno innetee lewru, yaani wi'enten honno innetee faran tammuru ndu, o winndataa ɗum ɗon. Haray tigi tigi on, o winnda ɗo 1432, yaani, alhijiriya, o winndataa ɗum ɗon. Ko o winndata ko honɗum? Honno innetee ko le 22 mars l'an 2011. Maa ɗum honno innetee 22 mars, yaani 2011. Yaani, mo kala ko an ko ɗum anni kon. Anndi ɓe ni o ɗum ɗo musharakatun fi ihya'i shi'arihim. Ɗum ɗo hara a tawtiiɓe ka wurnitugol maandeeji maɓɓe ɗin. Wa iidin e iidi maɓɓe ndin. O waɗi tajannubi haada, yaani honno innetee, woɗɗitagol ɗum ɗoo, lamma arada sahaba, ko tuma nde sahaabaaɓe Nelaaɗo Alla ɓen, radiyallahu anhum wa ardahum, wada tarihan, yaani ɓee ɗoo honno innetee, ɓe waɗuno tariha lil muslimina fi ahdi Umara, yaani e ahdi Umar radiyallahu anhu, yaani addalu an tawarihil kuffari wa arrakhu bi hijrati rasul. Tawi ɓe waɗi taariha on e tawarihil kuffari. Umar wi sanse, wa arrakhu bi hijrati rasul. Ɓe inni waɗe taariha hijra Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mimma yadullu, immorde woni kono tindina, ala wujubi mukhalafatil kuffar. O yiɗo non. Ɗum ɗoo no tindina taw sansugol, taw hay waɗugol taariha maɓɓe on, waɗirgol date maɓɓe on, ɗum taw no, oo ɗoo Umar radiyallahu anhu arda, o wiino sanse, watte ta arrihu bi hijrati rasul. Wa arrakhu bi hijrati rasul. Ɓe ni waɗe fergu Nelaaɗo ngun, waɗire ɗum taariha, waɗire ɗum, winndire ɗum, waɗire ɗum date. Hara ɗum ɗoo no tindina, si a waɗii date meɗen on, nde hara ko shaharul qamariya wi'etee ɗum, mimma yadullu, immorde no kono tindina ala wujubi e dow waɗɗagol mukhalafatil kuffaari, lunndagol heeferaaɓe ɓen, wonaa ka ɓornateeri, wonaa ka haala, wonaa ka taariha, wonaa ka koɗooli, wonaa ka miijooji, wonaa ka finndeeji, wonaa ka golleeji, wonaa ka ko hay ko kala no ɓe wa'i ko yaa lunndo. Si a faalaa anndude diina, ndaaru kala no Porto waɗi, waɗa contraire ɗum ɗon, anndu hay ɗi diina. Fi haada wa fi gayrihi, woni e ɗum ɗoo ka taariika o, ko hinaa taariika o, mimma huwa huunde nde kañum, min khasaa'isin, ko jeyaa ɗum e piiji ɗi ɓe hertori, ɗi tawata kamɓe on, inchallahu, ko kamɓe.